people nang-humri reret ke. Labang itum ining chebi nangji. Lasi, cadre atum aphan neli choningri lahelo. Nanglitum chinivak, chiniklak nangsi officer atum aphan ta koi nangji. Non ke bang nangthan chek aling, angkur ave, pholong ave alam ta officer aphan ikoi. Labang nening dukpik neke. Neli ta nanglitum ason kachesong abang pulo. Seta pini arni ke nephan ta nangkatarget thu. Pini laso amei kebi along ta cadre aphan pasung ilitum mei kebi kali. Cadre atum keklem un-e akam, cadre atum cadre ason kelang un-e akam ke itum pen ta langdun nang pusi pini labangso amei kebi. Cadre atum aphan kethak dun phukji pule nelitum kebi kali. Pini labangso amei ke song throk. Song throk song amen si dak iklo. Ladak ke West Karbi Anglong avelo, East Karbi Anglong avelo pini ke. Itum cadre atum an kosonsi ning isi dopo, government aphan itum kosonsi kachephai dunpo, democracy pen kosonsi itum kachehang dunpo, methang apharman kosonsi kachehang dunpo, laso aphansi pini itum laso amei kebi. Pini nangne le ongsi itum doklip pulote, nangli kachesong apharman kopilo, pini Karbi Anglong Autonomous Council komat tangka si kecho? Ilitum song heli ke-or atum atangka si pini chuli voi lang. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum cadre aphan dal ma lang nangpo. Nelitum aphan nanglanglelo ma. Ladak bang pharo suri a-cadre do. Tangte latum kopi non keman ke. Pini ha Nagaland damlo, Arunachal damlo, Bangalore damlo, Chennai damlo, kopi ajoine lo pini kedam na. Kelongdunde, kecholongle apiso aso dokok. Itum ta kaselet le heli ke-or kali. Khei longri aphansi kase, kacho. Pini khei titi selet le heli ke-or kali. Nangtang apiso do, nangtang so do, nangtang ko do, nangtang mu do. Itum ta chinghon do. Seta pini ke khei longri apharman si itum chesong. Pini laso apharman itum aphan kopilo nangbidet ke. Nangtum thatha. Pini West Karbi Anglong KPLT ke publicity Mensing Teron chodet. Atur Hanse, CNC la chodet pu ke, cadre atum koi. Seta lake bhul lo, chokchelo lake. Pini sikai seta chodun longle. Pini aduli seta cholongle. Pini komane Harbamon, UPLA along mane chodet lata cholongle. Ladak West pen a-cadre atum ke. West atum aphan officer abang ke koi, kahijim kangthok tu. Hala atiripi ke dovek aphan ke thangta pulote. Laso apotsi itum chethan chenmum nang. Pini song throk aphan kapasung ile, pini cadre asong aphan kapasung ile, itum labangso amei kethi kali, kebi kali. Pini ke kache-boycott apor ave. Pini ke kachechok apor ave, itum democracy kachesong lo non ke. Pini ke itum ahok pen damnang pusi hile kachirung lo. Pini konat pensi ka-boycott alam nanglerok lo. Pini komat aphan ke kether nang alam nanglerok lo da. Lasi neli kachiningri aphan ke song throk mate cadre asong aphan, kachari atum aphan, president secretary pen chenglok kadokave aphan ne chiningri abang ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao, ilitum hile ke-or asong aphan anke ahok pen nangjapon non lapen nangjapon pusi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lapen thangnat ta nelitum pasungse. Pini election apor amat West Karbi Anglong song throk atum kejapon atum ke ticket kehangji aphan pu nelitum klemkle. Ticket kehang ke lut thekse nangji. ABC thekthe ticket hang nangne. A ta J ta thekthe pote ticket kehangji akam ave. Lake nangjongjong le aphansi mathalo, jok le punon. Pini hala Guwahati pen keron achek, keklem kelongle atum aphan pini kerap atum ta thangta lang potre. Pini salary kelongle atum longledet. Kopi pulote kerap atum pini ingsamri. Pini salary chiklo jong sirkep, aphan chiklo jong, aphan chiklo jong thom. Non. Pini ladak non hetong kelong chiklo jong throk, kelongle atum dopik lang, people atum aphan humri redet. Pini Guwahati pen achek kelong atum longle pin dolang, people atum pini pangrum redet. People atum pini pipedet ke. Lasi, neli kachiningri abang ke. Kopi apotsi nelitum nangkachetoi dunde representative lo pule, kopi apotsi nelitum aphan nangklem kepameme-det, kerap nangpaledet, osomar aphan hangledet, osomar aphan rajniti kadibe, osomar aphan kit kethan kimo training ta ave. Pini nangne kari hapluk, aeroplane chethap se ketumang si, tangka chuchot di pulote, hala, nanglitum atum ke ta, aeroplane chethap longle, kekrek ta ave, kere ta ave, halatum an ke nelitum atok korok ma. Laso apotsi, pini kaprek kaprek asong ta nang-etang jang ning dokoklo. La, hile ke-ot atum ke. Heye he moi kobo bisarisu. Karon, ekuta ekuta facility ahileo amak bhalke bitoron nokore. Bhal chini ma. Chinine itum song avelo non ke. He itum song avelo pusi pini kerap asong mati alo ke. Kerap asong ke itum aphan nangpalang nang pusi pini Delhi ta pachetok lo. Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta itum pini damlo. Seta pini kedong dong ke dak atum ke thang aphi ta longde. Kelongdun ke la kerap atum ke doprong dong ke. konat ne kipi, konat ne kipu. Lasi neli ning oipik, neli ta inut publicity lo, seta pini KPLB along publicity konat ne kangbodet ta akong ave. Lasi itum ke ahokpet alam pudam nang pulote, kachesong ke nangli ABF aphan kali, nangli hele ke orule kachesong nangji kali. Pini democracy kachesong along ta itum klaivet si do nangji. Itum Karbi Anglong song throk atum hele, hele chipidet pen, ko-an ardi kedo, pini non Karbi avedet. Kedo ke kerap tong ave. Lasi ning oipik don atum. Athe hala non chiklo jon 6, 7, 8, 9 ador aphan long-etlo, seta kelongle atum dolang. Halatum anta kerap atum aphan ne chiningrilo, latum aphan amen collect ra dorma palong pitha. Guwahati pen ladak police verification chokdet aphi ta, verification chokdet aphi ta, latum check longle, hala ta klem pitha. Lasi neli kadokave aphan dak pini nangchetongdun thu an tame, itum ning isivet do nang, eklaivet do bang, lapen kerap atum aphan ta ning oi nangne, alangtum aphan bidi sore ka itum charjudam nang, itum ahem pilo. Lasi lapu-an than pensi neli kadokave aphan ta suri suri ning kangsam kardom pajirsi neli lam ping jutlo, kardom.